Oleme Boliivia turul. Ostan siin asju. Siit saab liha osta, just ostsin siin mune ja riisi. Et väga norm on, hinnad on okeid. Ma pärast ütlen, mis need asjad mul maksma läksid, et ei olnud väga kallis minu arust. Nii, ostsin siis turul tomateid. Palju need läksid? Need läksid maksma vist 5 kohalikku raha. Selles mõttes, et ametlik kurss on 7 kohalikku raha on eur. Aga kui sa vahetad sulli, siis sa saad 11 kohalikku raha dollari euri eest. Et ma sain natuke skämmi, siis ma võtsin raha automaadist välja. Olin sunnitud seda tegema, aga pole hullu. Munad ja riisi sain 24 kohalikku raha eest. Ehk siis umbes 3,5 euri. Võtsi vähem isegi. Liha, mingid sellised steigid ja siis selline. See vist läks maksma 30 ehk 4 euri või isegi vähem. See oli mu kõige kallim ost. Need on kirsid ja siis viinamarjad, mis läksid maksma 50, 7 euri. See oli siis kõige kallim, aga täitsa korralikud hinnad mõtleks. Aga ma võtsin ka viinamarju ikka nagu liiga palju. Ja. Nii, tere tulemast La Pazi, mis on Boliivia pealinn ja ühtlasi maailma kõige kõrgeim pealinn maailmas. Siin pealinnas, selles linnastus elab umbes 2,2 miljonit inimest. Suur linn. Boliivia ise on võib-olla selline väiksem riik võrreldes teiste Ladina-Ameerika riikidega. Aga sellegi poolest on ta vägagi mitmekülgne. Ja eriti looduse poolest mitmekülgne, kui ka mitmekülgne erinevate põlisrahvaste poolest. Et siin on guarani indiaanlased, aimaarid vist ja veel mingisugused, keda ma hetkel ei mäleta. Aga hetkel oleme sellisel suht turistikal tänaval. Nagu näha, siis on ümbritsetud erinevate meenete poodidega, suveniiripoodidega. Müüakse erinevaid traditsioonilisi riideid. Siin on hästi näha. Ja näevad küll lahedad ja kindlasti mõnusad välja. Ja mis siin veel nagu silma paistab on see, et siin on sellised vanad koloniaalajastu ehitised. Et La Paz asustati juba hispaanlaste poolt 16. sajandil. See linn asub siis umbes 3600 meetri kõrgusel, aga kõrgemaid kohti, mis ulatuvad kuni 4000 meetri kõrguseni. Et selles mõttes vägagi kõrge linn ja kui juba räägin pikalt, et siis pean ka vahepeal sellise hingetõmbe pausi tegema. Et ei ole lihtne siin selle kõrgusega, aga õnneks mul ei ole mingit probleeme olnud. Et muidu räägitakse, et tavaliselt inimestel ikka pea valutab ja kõhus keerab, aga mul ei ole nagu sellega probleeme olnud, et kõik on hästi. Linn ongi siis mägedega ümbritsetud, on ehitatud orgu ja siin nagu ei saagi seda aru, et see oleks kuskil mägades, aga hiljem loodetavasti näete, et kuhu see linn nagu ehitatud on, et see on nagu hämmastav, et kuidas nagu sellisesse kohta on selline suur linn kerkinud. Nii, see peaks siis olema nõidade turg, kus siis müüakse selliseid kuivatatuid loomi, aga püüakse ka mingit igast imerohtusid, et siin on vist terve nimekiri asjadest, mida saab osta. See näeb veits jube välja. Need on äkki, ma ei tea, meenutavad mulle koeri. Aga siis siin on veel laamad, mis on, ilmselt on päris laamad, mis kuidagi mummifitseeritud või ma ei oskagi öelda, mis nendega täpselt tehtud on. Aga siin on siis ka igast huvitavaid ravimeid siis, et siin on selline XX contentiga, ma ei tea, aga väga palju huvitavaid asju on siin küll. Mingid igast huvitavad joogid. Ja, põnev.
nii, nüüd oleme sellisel tänaval nagu Avenida Buenos Aires. Ma Redditist lugesin, et see on selline ohtlik tänav, et siin palju vargusi ette tulla. Et selline hästi, kuidas öelda, aktiivne tänav. Palju liikumist ja ilmselt siin keegi võib sul käe taskusse pista, et kui sa väga valvas ei ole oma asjadega. Aga jah, inimesed siin kõnnivad busside kõrval, vahepeal on nagu mega kitsas. Selles mõttes on nagu äge, et selline elu käib siin. Inimesed müüvad asju ja on huvitav. Siin linnas mingit metrood ega trammi ei ole, aga on sellised asjad, köis, rippraudtee või mis selle nimi iganes on. Aga ma ei tea, lähme proovime, kuidas see toimub. Näeb äge välja. Vast vaated on ka lahedad sealt. Nii, selline on siis see kaart. Lähme kasutame ja vaatame, kas toimib. Paneme siia. Okei? Sí. Listo. Gracias. Nii, on läbi. Toimib. Ja trepist üles. Ja üks siis sõit. Ma ei saanudki täpselt aru, et kui sa nagu esimest korda kasutad, siis on 3 seda raha. Edasi on 2 raha. Aga ma ei tea, kas see on nagu päeva kohta, et siis järgmisel päeval kasutad, siis jälle pead 3 maksma või. Ei tea täpselt. Oho, selline see on siis. Peabki lihtsalt peale hüppama, tundub nii. Ülikõva. Mees jooksis elu eest järgmise peale, et ei saaks minuga. Okei, jooksime peale. Ups. Jumal hirmus. Siit hüppadki peale. Lihtne. Ole. Ja siis hakkame vaikselt minema. Sa päris järsk. ¿Dónde va ese teleférico? Hasta la ciudad del Alto. El Alto. Ajá. Sí, esa es la última parada. Sí. ¿Hay algo interesante allá arriba? Hoy no, porque los días de feria son los jueves y los domingos. Hay muchas ferias, sí. Bueno. Hay feria donde se encuentra de todo. Sí. Pero a veces la gente dice que el Alto es un poco peligroso, ¿o cómo es en verdad? Hay lugares que sí. Ajá, bueno. Pero como las calles llenas no están peligrosas. Bueno. Gracias. Päris uhke vaade. Vaatame selja taha. Päris vinge. Siin on siis vahepeatus, et saab välja minna, kui on soovi, aga ma lähen siit veel üles. Et nägin, et seal üleval on sellised ilusad värvilised majad, et eks näis, äkki näeb seal midagi. Keegi tuli peale ja niimoodi see reisimine käibki. Siin on siis need värvilised majad. Ma ei teagi, miks need siin värvilised on. Siin on päris palju graffitit, et näeb päris äge välja. Aga kuidas siia saada, see on juba teine küsimus. Võib-olla oleks äge sinna minna isegi. ¿Es verdad que casas sin colores no pagan impuestos? Creo que sí. Sí, porque mayoría de las casas no tiene colores. Sí. Solo muy simple. Sí, pero esta parte sí. ¿De qué país? Estonia. ¿España? No, Estonia. ¿Estonia? Sí, ¿conoces? No. Es al norte de Europa, al lado de Rusia, un país muy pequeño. Sí. ¿Cuánto tiempo está aquí en Bolivia? Ayer yo llegué, pero en Sudamérica casi 5 meses. 5 meses. Estaba estudiando en Chile. ¿En Chile? Sí. ¿Qué te parece Bolivia?
¿No te afectó la altura? Bolivia es muy diferente de otros países, pero me gusta porque es diferente y es muy interesante, sí. Tienes Sí. sus pros y en contra. Pero es muy difícil viajar con el buses porque yo no conozco lugares y entonces no sé cuál micro necesito tomar y esas cosas, sí. Pero bien. Feliz. Sí. Parima. Nii, nüüd oleme 4100 meetri kõrgusel, ehk siis sõit oli umbes 400 meetrit üles mäge. Ja kohe on nagu tunda ka, et siin on palju jahedam kui allapool. Ilmselt hingata ka veits raske, et praegu ma liigun siin mööda sellist siledat teed, aga kui peaks natuke ülespoole kõndima, siis ilmselt läheks raskeks. Aga ma ei tea, ma proovin need värvilised majad üles leida, kuigi ei ole nagu mingit head teed sinna, aga vaatame, äkki leiab midagi. Noh, see on päris uhke vaade siis linnale. Ja seal taamal paistab vist Chachaltaya mägi, mis peaks olema, kui see on see mägi, siis see peaks olema 5400 meetri kõrgusel. Ei tundu nagu, või tundub isegi kõrgem, arvestades seda, et hetkel oleme kuskil 4100 meetri kõrgusel, et jah, aga päris vinge. Ja siit läheb tee ka sinna majani. Muidugi ei tea, kuidas need neighborhoodid, naabruskonnad seal on, aga eks näis. Võtame riske ja praegu on nagu chill olnud, et ei ole mingit probleeme. Nii, siin käib mingi tee-ehitus. Loodan, et töölised lubavad mul siin kõndida. Hola, ¿qué tal? Bien, bien. ¿De dónde? ¿De mi país? Yo soy de Estonia. ¿Conoces? ¿Estonia? Sí. No conozco. Es en norte de Europa, un país muy pequeño. ¿Hace mucho frío ahí? Sí, sí, ahora menos grados, mucha nieve. ¿Qué tal? Sí. ¿Qué tal aquí haciendo por acá? Aquí es mi segundo día, aquí, sí. Sí, es interesante. ¿Tú estás como construyendo la ruta o qué haces aquí? Ciclovía están haciendo. Ajá. ¿Y qué tal el trabajo? ¿Es un buen trabajo? Sí, muy buen trabajo. Sí. Estamos avanzando. Ajá. ¿Y puedo preguntar cuál es tu sueldo? Como en el mes, ¿cuánto tienes? 3.000 bolivianos. 3.000 bolivianos. Ajá. Es como $300 más o menos. Más o menos. Sí, Sí. 400. Ok, bueno. Yo quiero caminar a las casas con colores. ¿Conoces? Es como allá. Con colores. Sí. Tienes que seguir bajando. ¿Y puedo caminar allá? Sí. Sí, hay varias gradas que Bueno. Muchas gracias. Okay. Que te vaya bien. Chao. Gracias. Töölised ütlesid, et teenivad umbes $300 siis kuus. Aga olid hästi toredad ja positiivselt meelestatud, et vaatame ringi. Hola, ¿qué tal? Hola. ¿Puedo caminar aquí? Sí, gracias. Quiero visitar las casas con colores abajo. Sí. ¿Hay camino aquí? Exacto, hay. Muy bien, ok, gracias, chao. Sí. Väga toredad töölised, et siin osad puhkasid, jõid mingid kokat ja aga ei, chill. Seal on vist siis trepp, et saab alla kõndida. Hola. Perdón, una consulta. ¿Sabes dónde están las casas con colores? Es cerca, ¿cierto? Más abajo. Ajá. Así que sí. Tienes que volver. Volver, ajá. Sí, y otro mirador igualito que esto ahí. Otra mirador. Donde En la ruta... el icono del poste. Ajá, sí. Ahí se la tienes que Sí, entrar. en la ruta más grande, donde sí. micros van. Ajá. No. Autopista. Este camino no vas a andar. Eso camino aquí. Sí. Bueno. Al primer mirador. Sí. Allá es donde se abre. Perfecto. Ahí es, pero por arriba se va. Sí, por ahí Arriba. tienes que- Ok, muchas gracias. Que te vaya bien. Tšau. Nii, pean hoopis tagasi minema, et olin kuskile... Jah. No nüüd lähme trepist üles, vaatame, kuidas on. Aga jah, siit nagu oleks saanud alla minna küll, aga seal need teed muutuvad päris kitsaks ja võimalus ära eksida, selline favela vaipeit. Aga vist peab üles minema. Hola, una consulta. Quiero ir a casas con colores. ¿Puedo ir allá?
Casas de colores. Sí, con muchas casas con muchos colores. Es como... Chuayuma se llama el lugar. Ah, Se llama Chuayuma. ajá. Chuayuma. ¿Por dónde te han indicado? Arriba hay una ruta para caminar. Sí, por esta avenida, digamos. Se puede O más subir. arriba. Sí, Ah. más arriba tiene que llegar al otro mirador, donde están las Bueno. las torres del teleférico rojo. Esa Sí, sí. bajadita, esa bajadita te va a llevar. Perfecto. De esto. Okay. Aquí no puedo. Puede irse también. Ok, voy a probar aquí. Muchas gracias. Pues, Sí, tšau. Inimesed on siin väga abivalmid. Muidugi on täiesti ära eksinud. Oi pekki, kui raske on siin kõndida. 4000 meetrit siiski. Me tiime. Ja oleme siin jalkat mängimas, valime tiime. Ja meil on siin 2 kaptenit ja mind juba valiti, kuigi ma ei suuda siin hingata ilmselt, kui mängime. A las 4. No sé, ¿es cerca o lejos? ¿Es cerca? ¿Conoces las casas con los colores? Yo conozco. Ah, ¿es cerca? Sí. Sí, yo quiero ver la casa, es lindo allá. Mira, ¿quieren filmar? Es mi cámara. ¿Quieres? Puedes, sí. Está grabando todo. Aquí andamos con el Cristian, con Chasumare. No, ay no. Qué bonita cámara. ¿Lo ves? Y a ver eso. Puedes como cambiar. Parece esto, che. Aquí. Cambia los colores. Celular parece pequeño para jugar. Puedes hablar cuál es tu nombre o no sé, cualquier cosa. Habla ya. Hola, ¿cómo vas? Otro. Yo conociendo un ex, ¿sí? Yo quiero viajar a Ibiza. Sí. Ibiza es una isla para hacer fiestas. Sí. Bueno, sí. ¿Quién quiere agua? Nii oleme siis jõudnud siia värviliste majade juurde, et poisid teadsid, kuhu tulla. ¿Quieres hablar en mi video? ¿Cuál es tu nombre? Para mi recuerdo. Yo me llamo Miguel López. Aquí andamos todo tranquilo con Cristian, estamos felices. ¿Y tú eres cantante? Sí, soy cantante, a ver si les canto uno. Y esta es la nota boliviana, miren. Ella está sola y la nota boliviana sonando de fondo. Ella está sola y la nota boliviana sonando de fondo. La veo en la pista, yo quiero bailar con esa morochita, todo me da igual. Yo la vi, me enamoré, sí. No sé si será por un momento, no. No sé si será por un momento, no. Pero volviendo hagamos el amor, ya tú sabes nena, la nota boliviana, esa pega. Pero volviendo hagamos el amor, ya tú sabes nena, la nota boliviana, esa pega. Acá la nota boliviana, mis parces, acá andamos con Cristian. Ahí nos vamos a España, a Europa, nos vamos a ir a... puta, me olvidé. ¿Cuál es mi país, hermano? ¿Olvidaste? Sí, no, me voy a ir yo, como te conté, me quiero ir al lado de Ibiza, ahí nos vemos en Ibiza. Sí, en las fiestas de Ibiza. Qué buena vista aquí, a la ciudad. Elegante, ¿no? Nii, armas. Jah, siin on päris ilus, et ilus kunst on siin sündinud. Igasugused maalingud kohalikest inimestest. See meenutab natuke selle Lõnguse teost, see oli Edward von Lõngus. Vist küll. Me oleme mingis sushis restoranis, aga püüdsin seda või siia, loodan, et kõhu lahtisust ei saa. ¿Qué vamos a comer, sabes? Unos pollitos. Pollitos. Él va a comer a la brocha y va a comer espiado. Sí, a ver. Bendiciones, saludos a Sí, todos. aquí ella está preparando la comida. Nii, meil on siis kana, riisi ja kartuliga, et selline tundub päris värske, et loodame, et ei saa mingit kõhuprobleemi. Sii, Rigo? Eso. Suppi. Supp on vist alati roaga koos, et siis peab eraldi küsima.
¿Y comen sopa después del plato? Exactamente. Ah, eso, ok. En mi país comen primero la sopa y después el Es plato. que como es un plato, ¿cómo te digo esto? Es un plato extra. Ajá. Y tu país comen el plato. Sí, es el sí. almuerzo, la sopa Sí, primero. Después sí, el la sopa segundo. primero, eso. Pero acá, como es un plato Ah, extra, ajá. primero comemos el plato extra, Sí. después comemos la sopa. Ah, bueno, bueno. así. Ah, okei, interessant. Bueno, disfruta. nii, olen tagasi raudtee juures, Köis raudtee. ma kunagi ei tea, mis selle täpne nimi on, aga ma olin siis selle vennaga kaasa, onju. ja siis see vend ta oli nagu norm, aga ta oli mega pealetükkiv, ta tahtis Eesti siis mingit, no Eesti naise numbrit onju, et kirjutada. siis ma panin mingi suvalise numbri, sest nagu ma ei tea, ma ei taha lihtsalt anda mingi tuttava numbrit ja siis noh, nii ma ei ole nii päris ei saa, et jah, siis panin mingi suvalise numbri ja no minu numbrit ta ei küsinud onju, et ainult naise numbrit. Väga huvitav see sell, aga seiklusi täis päev oli, kell on juba 6 ja ma hakkan vaikselt kodu poole minema. Vot see on kõva koht. Siin on mingi geimerite mänguala nagu näha, siis mingi poiss mängib seal arvuti taga ja mingid pennikesed veel, et huvitav. Koha nimi on ka Bunker eSport Center, väga nice. Como el árbol que crece, aquí desde los 13, aquí solo triunfa quien se lo merece, yo vengo de los barrios. Ey, vengo de nuevo, entonces yo no me pierdo, estoy jugando con la idea y me dicen que puede hacer jugar este juego. Se apagó la pista,